Diphu Medical College along kesodet atum keso kachelangdamji aphan hospital an damlo. Bonseta doctor atum abang keso kelangledet ajok apran kedam. Longet Borjan pen Diphu Medical College Hospital along an kesodet aphan vanlo. Vandet pen Diphu Medical College Hospital along doctor atum abang amethang asai cheklem vangvedet, laso ajok keso kesikjet abang aphan langledet ajok apran dam nangkoklo. Karlidet abangphu amen lake Late Romon Killing pusi apei lapen adon arap atum ningduk pen lamthe chepaklangpon. Karlitang Romon Killing aphan keso kepameji aphan Manja Hospital anta damlo, lapen det ke Manja Hospital along angthek kelongpon ke dengue akeso pusi doctor atum pen angthek paklangpon amatsi Manja Hospital along ke un-e pusi Diphu Medical College along an chevanthulo. Bonseta kopai kememedet pen ajok apran dam nangjuilo. Laso pen aphrang ta doctor atum aphan ingthur damveklo, phongthom phongphli anta ingthur damdamlo. Bonseta halapu doctor atum abang alam kepatepekdun lapen chekoi seroi pen apor padambomlo. Lapen lapu keso abang batbom amat apran dam nangjui khangjanglo pusi karlitang Romon Killing asarpi pen ningduk alamthe chepaklangpon. News Desk Report, Time News, Diphu. Kopi abiji ne lake keso kesik aret ahut nangpichoklo, oso pen ke anke chardak chabulo anke beji en, latrine dam le ne dam ma latrine dampo pu amat anke so kabi pen anke achethe vangve joijoi, vangve joijoi ma vangvedetlo anke. Akeso ke kopi akeso pu la ne nangthan ke? Akeso ke doctor atum lo ke dak ke nangthanthedetlo mate, aya keso ta chininedetlo. Komantulo admit ke? Tuve ajo, ne 6-7 baje apor si dak. Arni kangsam he? Oh. Anke la emergency doctor ave ma? Ave. Oh, ave pu nangthan. Ave masi vang, masi vangve, nurse ta vangve, jat ta vangve lo. Vangve lo. Konat pensi van aphrang lo, dak laso building si van aphrang ma, halaso building alongsi pavan aphrang lo? Hala first. First bang. Along bang lo. Hadak paklanglo, emergency along paklanglo. Anke hadak bang ke slip nangtokdunlo. Nangthan admit nangji pu chotlo. Admit nangji pulo, anke dak admit lo, dak ta admit et pen ta nangkelang ta 2 ghonta aphi pensi vang, bi saline nangpi ta. Saline hong, biji hongni ne do, ilo anke la-an avelo, anke tuve an ajo ta keso ta inut ta nanglang bang avelo. Doctor aphan hanglo, emergency doctor do ma pu ta ave. Anke doctor ko-an apor lo ante vangji ke pu, 9 baji si vangji pu, anke so 9 baji ke vangji pu, der onglo ante la-an ke keso ke serious lo le pu amat emergency along ako damthulo, hadak doctor ham thulo, hadak atum ta nangdunde. Hadak atum ta netum akam kali lake. Hadak angsong dovetlo pu. Anke hala patient bang serious lo he? Serious lo. Oh. Anke non thi-et aphisi kevangthu doctor bang. Thi-et aphisi vangthu. Thi-et pen anke nanglephitlo. Oh. Anke an emergency doctor aphan ta me hang pu ta vangve. Doctor ave pu thevalo atum ta. Oh. Nanglitum arong ke konat lo? Longnit, Borjan. Patient amen koson lo? Romon Killing. Romon Killing. Arta ko-an dopo? 10 bosor lo. Oh, school charlibom ma? Charlibom. Konat? Charli ya? Ye charli ke, arta le do seta, arta, ala arta avelang poi, class ke avelang he, class 4 seta. Borkhela pine chepate kibu pine anta charlidun thekdun aso ke. Konat school along lo? Ho, Sri Hojan hostel, hostel amen ba, koson ne chinine aso ta. Nangthan bom ta chini, identity card ta do he, do ke ta non bang thekthedetlo keso hu ma. Nangli sopo iklo ma? Oh, kalai lo, neli sopo akibi lo. Akibi. Kola non nelitum. Akibisi lo, anke kibisi lo la akleng lo, anke arloso osomar baithom, pinso osomar banghini nangke. Inut vel he nangke dam-ikjuilo mati. La non kedo ke la pinso inut arloso bangthom, bangphli an vel lo ke. Pini kachiningri ba. Do kedo-iklo, nangrap-ik tha, pine sonik ba kedo he, kita neli ke thang achinine thekdunde masi pu do joi-iklo. Neli ke tamba kethek kere kali, lekha porha le kedo kali, amat tha chini, ma neli ke hajira thika kedunsi osomar aphan ta school chopadun aja, laso so ta pining, pine le he, kaporhi ke la kleng arloso abang ta pining second year porhi bom le he, arloso ke chongda chotelo pen. Si haji novel lo, chipaduk si chopadun-iklo. Nangli sopo ke doctor kelang kepangkre ajoine si apran dam nang. Oh, lapu. Kelang lo. Doctor kevangve nangkelangle pensi apran kedam-ik nanglo. Hang damlo mo nanglitum? Hang ke hang damlo he, hang dam ta bang vangve, ave, doctor ave pu ma an masi padamjui-iklo. Batai ko-an lo kehang dam doctor aphan nanglitum? Doctor aphan hang dam ke batai thom batai phli ne hang damlo ta bang vang. Batai phli si lo hang damlo. Hala non. Vang masi vangvedetlo ke man ke. Ante apesen chevoidet aphi ke doctor ke vanglo pu komane khobor pi ma ante? Latum si chehang bon. Latum ani je si che khobor chikuri si chevanglo amat nelitum ta lining ithilo po damnoi. Vangnoi ladak medical ke binangne monit kepathi aphansi nangtum ladak medical ke khuli chotlo pusi neli ning ithilo. Athema nelitum arong jo chiklo jon dap leng phelang. Aya nelitum Model Village angpong non neli sopo pen bang ithom ithilo ladak medical ke lok. Koson ma ladak kevang ate monit pathi aphan ma kaparengji aphan ma. Nanglitum matha tha. Kaparengji aphan tong nanglitum medical college kaporhilo ma. Ma kapathi aphan tong nanglitum ladak medical college kebilo ma. Nanglitum matha tha. Buji tha. Neli ke la-ansi neli ke ningje thek chot. Kopi pen dolo la than ta langle pelang non ta.